Ok, laengz zingh Tin-Hungh oc, goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo yaac maaih baengh orn nyei, mv gunv yie mbuo camv zoqc oc, yie mbuo yaac ndorm wuov zoux liuz wuov norm nyei leiz-baaix nor maaih deix yaac nzuonx mi'aqv nor, yie mbuo aengx mv deix aengx yiem njiec daaih taux mv hitv hmuangx aqv. Yie mbuo aengx mv hitv yie mbuo aengx duqv ceng Ziouv. Laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo oc, mv gunv yie mbuo camv zoqc, mv baac Ziouv goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo aengx yiem naaiv zoux ziangx ninh nyei gong. Ih zanc yie mbuo aengx baaux naaiv hoc dauh nyei nzung oc, yietc zungv caux jienv yie mbuo baaux oc. Oix zuqc ninh fatv Tin-Hungh, dorh gan daaih zuqc yiem fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo naaiv gaax zungv leih go mbuo Ziouv Tin-Hungh, yie zungv goiv hnyouv nzuonx daaih, oix zuqc guangc nzengc waaic sic. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, maiv dungx zoux bun Singx Lingh zuqc nzauh weic mbuo sienx fim. Oix zuqc tongx zuangx cing-nzengc jiu-baang cingx daaih maiv waaic. Sienx longx maiv zoux waaic sic, cingx daaih duqv Ziouv a'hneiv. Daaih gaanv daaih bieqc hnyouv cing-nzengc, oix zuqc guangc nzengc, maaih caux baamh gen zoux doic. Oix zuqc hnamv dangx ziux njang taux hmuangx nyei mienh, ei jienv Ziouv paaiv nyei waac, njaaux mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Oix zuqc longc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, caux Ziouv jiu tong zoux Ziouv nyei gong, guangc nzengc waaic sic, fungx nzengc ziangh maengc bun Ziouv longx meih fu-sux Zaangc Diex. Sienx longx nitv jienv Zaangc Diex, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac. Daaih gaanv daaih bieqc hnyouv cing-nzengc, oix zuqc guangc nzengc, maaih caux baamh gen zoux doic. Oix zuqc hnamv dangx ziux njang taux hmuangx nyei mienh, ei jienv Ziouv paaiv nyei waac, njaaux mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Oix zuqc longc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, caux Ziouv jiu tong zoux Ziouv nyei gong, guangc nzengc waaic sic, fungx nzengc ziangh maengc bun Ziouv longx meih fu-sux Zaangc Diex. Sienx longx nitv jienv Zaangc Diex, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac. Jiex mingh baac yiem nzungh nangv 155 naaiv oc. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv oc. Laengz zingh meih Ziouv goux jienv mbuo oc. Mbuo gengh zanc oix zuqc ceng ninh, laengz zingh ninh oc. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuqc yie caux maanc mbuo nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maaih domh hatc maaz nyei Ziouv, tov fongc hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnangv. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuqc yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maaih domh hatc maaz nyei Ziouv, tov fongc hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnangv. Mingh mbuo baamz diuh, ih naaiv se hoc dauh nyei nzung oc, 2019 nyei hoc dauh nzung oc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi oc? Mbuo mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi? Mbuo mv daaih ceng Ziouv liuz mbuo mingh haaix? Mbuo oix zuqc daaih ceng Ziouv hnangv, mbuo maiv dungx mingh ganh bung zoux ganh bung zoux ganh nyungc oc. Longc nyei sou daaih longc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi? Meih corc mingh zunc baamh gen nyei jauv. Ziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh, cingx daaih maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv kuh mengh haih duqv njang-laangc. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mietc, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv. Ninh oix nduov mbuo laengz gorx Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih koiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mietc, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv. Ninh oix nduov mbuo laengz gorx Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih koiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv, gorngv maaih koiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv, gorngv maaih koiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Mingh baaux diuh gan haaix dauh oc. Ih hnoi mbuo se gan haaix dauh, mbuo ginv mangc gaax gan Ziouv Yesu fai mingh tin-dorngh fai mbuo oix gan mingh deic ndortv deic nyuoqc oc. Meih gengh oix gan haaix dauh, gengh oix zuqc dingc hnyouv gan Yesu mingh tin-dorngh, gan baamh gen zuqc kouv. Ih hnoi gengh zuqc ginv oix gan haaix dauh mingh fai? Gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, mbuo lomh nzoih haih gan Ziouv Yesu. Gorngv meih gengh gan Njoux Ziouv, gengh zuqc muangx ninh nyei waac, zuqc gan longx ninh nyei leiz, yaac zoux kuv nyungc zeiv bun lungh ndiev mienh mangc, bun cing meih gengh gan ninh. Gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, gan haaix dauh, mbuo lomh nzoih daaih gan Ziouv Yesu. Gorngv meih gengh gan Yesu, hnangv Yesu paaiv sai-gorx, oix zuqc mingh zuqc kuv fienx, dengv lomh nzoih daaih ganh Ziouv Yesu. Gan jienv Ziouv Yesu mingh maiv dungx huin nqaang. Baamh gen guangc nqa'haav mbuo gan mingh wuov ndaangc oc. Mbuo ziepc nzaangc yiem nza'hmien, mbuo zuqc gan jienv mingh wuov ndaangc hnangv, maiv dungx mingh, maiv dungx huin nqaang oc. Maiv maaih haaix dauh mingh, mv baac mbuo ganh a'hneiv nyei zuqc gan jienv Ziouv Yesu mingh oc. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Baaux nengh wuov diuh. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. 218 oc. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv mbienc, maaih dingc liouc nyei hnamv Yesu. Ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx-waac yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv mbienc, maaih dingc liouc nyei hnamv Yesu. Ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx-waac yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Mbuo baaux diuh naaiv lengc jeiv yiem 82 naaiv oc. Zoix hlo nyei en oc, Ziouv nyei en naaic za'gengh hlo haic bun mbuo oc. Zoix hlo nyei en za'gengh dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Yangh jiex nyei jauv za'gengh hiuang hienx, ninh yaac dorh yie taux naaiv. Weic Ziouv nyei en dorh yie simv nqoi, ninh yaac oix ken taux biauv. Yiem wuov tin-dorngh duqv ziex cin hnyangx, gauh njang hlang jiex mba'hnoi. Yie aengx maaih ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiex gorn nor. Zimh lorz wiev fiqv yiem naaiv lingh wuonh, lorz lorz jiu tong caux Ziouv lorz wiev yungz lingh oc wuonh. Tov yiem lingh wuonh zoux nyungc zeiv lorz ziouc ziouc tin Ziouv lorz wiev ceix weic oc biouv. Baamh mienh wei maiv ganh siangx yungz jiex lorz meih ginv Tin-Hungh njang-laangc oc win. Yesu gorngv naaic zien naaic mbuo zuangx tingx lorz zuqc cau sing naaic lingc ganh yungz oc siangx. Yie nyangv wei yungz nyei naaiv corc maaih zuiz lorz sing lorz lingc yungz lingc wei benx lingc oc wuonh. Da'yietv wei bouc dauh naaiv yaac jiex liuz lorz goiv oc fiem yienx ei lorz wei sienx Tin-Hungh. Baamh mienh wei bun naaiv ganh naaiv cing-nzengc jiex lorz Tin-Hungh nyei kaan lorz meih njang oc youc. Beic zaangc wei liuz wuom saa meih nzaanx lorz douv leiz fiou daaih naaic meih doix oc sorc. Hnamv Ziouv wei zih nyienc naaic Ziouv yaac hnamv lorz jienv lorz Tin-Hungh lorz njoux oc en. Longc jiex wei zinh zoih aac, Ziouv yiem Ziouv ceix lorz zanc wuonh gongx oc fim maac zien fuqv oc douc. Yiem Ziouv wei ceix daaih naaic gauh njaaux jiex louh norngh, norngh jiex louh zienh louh nyaanh, jaav jiex oc qiemx. Ziouv en zoux horpc naaiv baengh fim lauh louh norngh jiex zinh oc zoih. Ziouv ceix oc nzoih weic laaix mbe qiemx naaiv zuqc naaiv joux daux gaux louh, daux gaux jiuc tongx Ziouv caux oc yiem daaih yietv meix jiuc tongx caux hmuangv doic louh, duqv zipv singx naaiv lingc qaqv caux oc yiem buonv sin jomc zuqc naaiv lai hnangv yungz louh lingc oc wuonx qiemx zuqc louh doqc gingx oc sou. Maaih baengc weic ziqc zeiz naaiv joux ziouc zorc louh, ziouc huaax louh gorx naaiv baengc tuix oc heuc. Dauh nyei doqc dien dien mbuoqc naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo zoux nzuonx deix, zoux nzuonx deix mv baac mbuo dongh yiem njiec deix zungv deix jorm hnyouv nyei, zuqc Tin-Hungh za'gengh longx haic oc. Mbuo zungv nduov daux gaux, daux gaux bun nduov Singx Lingh dorh mbuo. O yie mbuo se hnamv longx zaangc Diex Ziouv, Tin-Hungh Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac kouv jienv mbuo yiem naaiv taux ih hnoi daaih yie mbuo naaiv yietc benx yie mbuo kaav laai nyei ginc aqv. Ziouv, yie mbuo dorh ziec Ziouv, Ziouv aengx goux jienv yie mbuo ih muonz oc. Njang hnoi yie mbuo yaac mbenc daaih nzuonx, mv baac Ziouv ih muonz nyei gong, Ziouv aengx dorh jauv yie mbuo, daaih yie mbuo yaac jiez gorn hoqc deix Ging-Sou, mv baac yie mbuo maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc taux Ging-Sou. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, daaih yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuo nyei mouz deic oc, mbuo daaih naaiv nzunc nyei mouz deic se wuov dorh ganh daaih zuoqc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo jiex daaih ziangh hoc mbuo maiv zuoqc Tin-Hungh, mbuo wuov nyiemz Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh mv baac yiem mingh nzunc ih hnoi daaih liuz mbuo dorh ganh daaih zuoqc Tin-Hungh aqv. Daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. Mbuo daaih nitv fatv liuz Tin-Hungh, mbuo daaih nitv fatv liuz Yesu liuz hnangv haaix nor? Ziangh aqv fai? Nzuonx mingh baac oc. Mbuo ganh daaih nitv fatv liuz mbuo ganh duqv longx liuz mbuo naaiv hnangv, nzuonx mingh ziangx aqv. Mv zeiz oc. Mbuo maiv zeiz mbuo daaih nitv fatv liuz Tin-Hungh liuz, mbuo zuoqc Tin-Hungh liuz, mbuo maiv nyiemz Tin-Hungh liuz, mbuo maiv leih go mbuo caux Tin-Hungh benx doic liuz, mbuo mv zeiz za'naaic baac oc. Mbuo aengx maaih gong zoux nyei. Mbuo maaih gong zoux nyei. Hnangv naaic, mbuo dorh cing-nzengc nyei maengc daaih lorz Yesu liuz, mbuo duqv mi'aqv, mbuo duqv mueiz mi'aqv, mbuo duqv naaiv norm dongh mbuo daaih lorz mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh zuoqc mbuo liuz aqv, mbuo nyei gong oix zuqc zoux se mbuo yaac oix zuqc juangc jienv zoux kuv fienx nyei gong. Ih hnoi yie duqv yaac, mbuo mv zeiz duqv liuz baac oc. Mbuo duqv liuz mbuo oix zuqc aengx zoux kuv fienx nyei gong, aengx dorh dongh wuov ninh mbuo mv duqv wuov deix wuov, dongh wuov ninh mbuo mv zuoqc Tin-Hungh wuov deix wuov, mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo daaih, oix zuqc yuoqc ninh mbuo, bun ninh mbuo daaih nitv Tin-Hungh hnangv mbuo nor. Naaiv se mbuo da'nyeic norm leiz ih muonz nyei Ging-Sou oc. Bun ganh dauh aengx daaih, aengx haih daaih zuoqc Tin-Hungh hnangv mbuo zuoqc nor. Hnangv ih hnoi mbuo daaih zuoqc Tin-Hungh liuz oc, mbuo duqv hiuv Tin-Hungh liuz aqv. Buatc dieh dauh wuov ninh mbuo mv haih zuoqc Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo zuqc aengx dorh ninh mbuo daaih oc, dorh ninh mbuo daaih nitv Tin-Hungh, zuoqc Tin-Hungh hnangv mbuo nor. Da'faam norm leiz, aengx dorh ganh dauh daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo hnangv mbuo jiex daaih mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh liuz aqv, mbuo buatc ganh dauh mv nitv fatv Tin-Hungh wuov, mbuo aengx dorh ninh mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. Mbuo hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh? Mbuo mangc gaax ih muonz oc. Ih muonz mbuo nyei oix hoqc nyei Ging-Sou se yiem naaiv wuov Lomaa 1 zaang 16 yiemc oc. Ih muonz mbuo nyei Ging-Sou, nqa'haav laai naaiv muonz nyei Ging-Sou se Lomaa 1 zaang 16 yiemc. Mbuo hoqc hiuv yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Dangh nyei mbuo hoqc hiuv yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Mbuo nyei Ging-Sou nyei hoqc dauh muonz se kuv fienx nyei domh qaqv. Kuv fienx nyei domh qaqv oc. Hnangv haaix nor kuv fienx haih benx domh qaqv? Mbuo hnangv haaix nor zoux haih benx kuv fienx nyei domh qaqv? Ih hnoi mbuo daaih nitv liuz Tin-Hungh, mbuo daaih zuoqc liuz Tin-Hungh, mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh liuz, mbuo benx wuov zuoqc Tin-Hungh nyei mienh liuz aqv, mbuo hnangv nor aengx zoux kuv fienx nyei gong naaiv, mbuo aengx hnangv nor aengx benx kuv fienx aengx maaih qaqv aengx dorh duqv ganh dauh daaih wuov. Mbuo hnangv nor zoux oc. Ih muonz mbuo nyei Ging-Sou se yiem naaiv Lomaa 1 zaang 16 yiemc. Ih mbuo nyei hoqc dauh se kuv fienx nyei domh qaqv. Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Hnangv naaic zinh ndaangc kuv fienx njiec taux I^saa^laa^en Deic-Bung, weic njoux naaiv I^saa^laa^en Mienh ndaangc. Ih zanc kuv fienx taux mbuo, mbuo mv deix naaiv benx Janx oc, mbuo mv deix mienh. Mbuo naaiv, mbuo benx mienh lorqc, mv baac yiem I^saa^laa^en nyei fingx nor, mbuo naaiv benx Janx. Ninh mbuo naaic benx mienh, I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo heuc mbuo benx Janx. Ih hnoi cingx daaih wuov kuv fienx taux mbuo, dongh ninh mbuo zunh nyei, Baulo mbuo zunh nyei, Bide mbuo, Yesu nyei sai-gorx mbuo zunh nyei kuv fienx, ih hnoi zunh taux mbuo, mbuo duqv kuv fienx taux mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic mbuo duqv zipv liuz kuv fienx, mbuo nyei maengc liuz mbuo aengx haaix nor aengx tengx kuv fienx aengx zoux benx domh qaqv, bun kuv fienx aengx benx domh qaqv, mbuo hnangv haaix nor zoux oc. Kuv fienx maiv haih duqv domh qaqv. Weic haaix nor kuv fienx maiv haih duqv domh qaqv? Weic zuqc mbuo bun zunh kuv fienx cuotv mingh naaic ninh maiv maaih power, maiv maaih power. Mbuo zunh nyei kuv fienx naaic ninh maiv maaih qaqv, ninh maiv benx domh qaqv haih tiuv duqv ganh dauh mienh nyei maengc aqv. Bun ganh dauh mienh nyei maengc haih goiv yienc. Mbuo zunh nyei kuv fienx naaic maiv haih benx domh qaqv. Weic haaix nor mbuo zunh kuv fienx maiv benx domh qaqv? Mbuo zunh nyei kuv fienx cuotv naaic maiv jauh. Hnangv mbuo zuangx ga'naaiv oc, zuangx njiec se gorngv mbuo nyei nyim naaic maiv jauh, mbuo zuangx njiec ndau naaic ninh maiv haih cuotv. Mbuo zunh nyei kuv fienx naaic zunh bun dauh mienh haiz naaic, mbuo nyei kuv fienx naaic zunh bun ninh naaic maiv jauh. Hnangv haaix nor maiv jauh? Mbuo zunh nyei kuv fienx naaic, dongh mbuo zunh bun ninh haiz naaic, mbuo zunh se meih naaic wuov, nqox fai auv mv hnamv meih, meih sienx nyei Tin-Hungh naaiv nziex auv hnamv meih, deix nyei nongx nyei, mv baac mv zien kuv fienx. Meih nyei saeng-eix nyei jauv maiv wangc. Meih se sienx nyei Tin-Hungh mangc gaax maah, nziex Tin-Hungh bun meih saeng-eix haih wangc. Zeiz nyei kuv fienx, mv baac mv zien kuv fienx. Kuv fienx cuotv mingh mv jauh. Meih maaih baengc haic, butv baengc haic, meih sienx nyei Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih zorc meih longx. Zeiz nyei, longx nyei, mv baac naaic mv zien kuv fienx, naaic mv jauh aqv. Mv weic zuqc kuv fienx mv jauh nor, yie sienx jienv, nyei nqox nyei auv yietc daaih mv hnamv yie fih hnangv nyei, 15 hnyangx 10 hnyangx hnamv, yie mv sienx naaic gorngv-baeqc haic cuotv nyei. Dauh mienh maengc mv haih goiv yienc, weic zuqc mbuo zunh bun ninh muangx naaic mv jauh. Aengx, meih nyei wuov saeng-eix mv wangc ziangx, meih nyei saeng-eix naaic mv wangc, mv haih duqv leiz. Meih sienx Tin-Hungh nor, nziex Tin-Hungh haih bun meih duqv leiz zeiz nyei. Mv baac ninh sienx jienv 10 hnyangx, 20 hnyangx, saeng-eix daaih maiv haih wangc daaih hnangv wuov, yie maiv sienx lorqc, gorngv-baeqc. Meih mv longx, meih sienx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih zorc meih longx. Zeiz nyei, longx nyei, naaic deix kuv fienx, mv baac mv zien kuv fienx. Gorngv yie sienx jienv, yie yaac maiv longx ni, yie maiv sienx aqv. Weic zuqc mbuo zunh nyei kuv fienx naaic maiv qaqv, maiv jauh oc. Da'yietv, zunh kuv fienx cuotv daaih maiv jauh. Dongh naaiv mienh zunh kuv fienx cuotv daaih bun ninh haiz naaic, mbuo nyei kuv fienx naaic maiv jauh. Gorngv kuv fienx maiv jauh nor, wuov dauh mienh nyei ziangh maengc ninh maiv haih tiuv, maiv haih goiv yienc. Da'haav jangx mbuo gorngv mbuo zuangx laengz nyim njiec ndau, ga'naaiv nyim njiec ndau, ga'naaiv nyim naaic mv jauh aqv, zuangx njiec mingh ninh haih cuotv nyei. Ninh mv cuotv. Mbuo zunh kuv fienx bun dauh mienh muangx naaiv, mbuo nyei kuv fienx cuotv mingh maiv mengh, maiv jauh, maiv bun ninh interesting. Ninh muangx muangx mv haih tengx ninh ziangh maengc naaic maiv haih goiv yienc da'hnangv loz wuov. Da'nyeic, zunh nyei kuv fienx maaih lorpc zorpc. Maaih jangx mbuo gorngv nyei, maaih ziex nyungc lorpc zorpc. Mbuo zunh kuv fienx cuotv mingh zorpc jienv, bun kuv fienx naaic mv maaih qaqv aqv, maiv qaqv zoux gong aqv. Liuz ninh nyei ziangh maengc naaic maiv haih goiv yienc. Haaix nyungc lorpc zorpc? Maaih jangx mbuo gorngv jiex, meih mv longx, sienx Tin-Hungh maah, Tin-Hungh bun meih longx aqv lorqc. Dangh ninh sienx mv longx ni, ninh maiv sienx aqv, ninh cuotv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor mbuo zunh nyei kuv fienx naaic, mv dauh mienh nyei maiv haih maengc, maiv haih duqv goiv, se mbuo zunh nyei kuv fienx cuotv mingh naaic, lorpc zorpc maaih zorpc jienv ga'naaiv nyei, mv zien kuv fienx aqv. Da'faam nor leiz gorngv taux korv-fih nyei mueix maiv buangv dangv. Gorngv taux korv-fih, dorh korv-fih daaih gorngv naaiv mbuo gauh bieqc mengh baeqc deix oc. Da'hnyouv mbuo niouv cie orn njormh gorngv hopv jorngv yaac haiz mv longx, hopv jorngv yaac mv longx. Yiem ndau hopv liuz korv-fih yaac haiz m'zing nyuiz nyei, zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo bun korv-fih naaic zoux gong mv buangv dangv aqv. Dox korv-fih an jienv se zorqv sugar daaih jaa, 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 zorqv wuov mbuonv daaih jaa, jaa gorngv mueix naaic zaamv nzengc aqv. Hnangv mbuo zunh kuv fienx cuotv bun mienh, zorqv wuov nyungc wuov nyungc jaa, wuov nyungc jaa, bun kuv fienx mingh naaic mv maaih mueix aqv. Kuv fienx zoux nyei gong naaic mv buangv dangv. Hnangv mbuo korv-fih gong mv buangv dangv liuz meih cingx daaih orn njormh. Se gorngv meih maiv dungx zorpc yietc nyungc aqv, za'naaic hopv korv-fih jieqv jieqv, meih hopv yietc jauv yietc mangc gaax meih haih njormh nyei fai? Meih mv haih njormh oc, weic zuqc ninh zoux nyei gong naaic buangv dangv nzengc aqv. Da'feix, kuv fienx zoux gong maiv buangv 100%. Gorngv dauh mienh mbuo nyei zunh nyei kuv fienx cuotv mingh naaic bun kuv fienx zoux gong mv buangv 100% nor, wuov dauh mienh nyei ziangh maengc mv haih duqv goiv yienc. M'daaih hnangv loz wuov, 10 hnyangx, 5 hnyangx, 30 hnyangx ninh daaih hnangv loz wuov. Mbuo zunh nyei kuv fienx cuotv mingh oix zuqc maaih benx, bun mingh benx domh qaqv. Kuv fienx nyei domh qaqv yiem haaix? Da'hmz, mienh nyei maengc maiv haih goiv yienc. Mbuo zunh nyei kuv fienx mau haic, mv henv. Maaih dauh fin-saeng naaic ninh zunh doz ninh gorngv, kuv fienx naaic beiv taux singx do. Mbuo naaic koi gaengh wuov dauh naaic, koi gaengh naaic bungx ninh cuotv daaih singx do zoux nyei gong naaic. Singx do zoux nyei gong naaic, gorngv lion zoux nyei gong naaic, ninh daaih ngaatc orv, zuqc orv ngaatc. Meih nyei gong naaic meih gunv koi gaengh nyei, koi nqeqv daaih bun ninh cuotv liuz, bun ninh mingh zoux ninh nyei gong aqv. Hnangv naaic, mbuo zunh kuv fienx naaic, gunv zunh aqv, zunh cuotv mingh bun kuv fienx zoux gong. Mbuo maiv dungx mingh haangh taux kuv fienx nyei, maiv dungx dorh haaix nyungc daaih haangh taux kuv fienx, bun kuv fienx naaic zoux gong mv buangv dangv. Gorngv kuv fienx zoux gong mv buangv dangv yiem daaih mienh nyei maengc nor, daaih mienh maengc nor maiv haih duqv goiv yienc. Aengx maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, kuv fienx naaic hnangv mbuo dorh la'buonc mingh zuangx jienv norm ndiangx-gorn, biopv jienv norm ndiangx-gorn nyei, biopv jienv, biopv jienv ndiangx-gorn aqv, zuov jienv Tin-Hungh, duqv bun Tin-Hungh zatv nyei button aqv. Se gorngv norm la'buonc naaic mbeux norm diuh ndiangx naaic mbienv nzengc, goiv yienc aqv. Goiv yienc aqv. Kuv fienx daaih hnangv nor, mbuo daaih mangc gaax hnangv haaix nor oc. Kuv fienx nyei domh qaqv se oix zuqc hnangv naaiv. Mbuo zuqc hnangv naaiv nor zunh oc. Kuv fienx daaih haih benx domh qaqv. Gorngv mbuo mv zeiz hnangv naaiv zunh, kuv fienx haih benx domh qaqv. Kuv fienx hnangv nor haih benx domh qaqv, mbuo maiv dungx zunh dieh nyungc lorpc zorpc, maiv dungx dorh dieh nyungc daaih gorngv. Mbuo gorngv, Yesu Giduc daic weic mbuo nyei zuiz, meih zuqc hnangv nor zunh. Naaiv dauh mienh nyei maengc haih ziangh maengc haih duqv goiv yienc aqv, meih zuqc hnangv nor zunh, se kuv fienx cingx daaih jauh, kuv fienx cingx daaih benx domh qaqv. Gorngv meih mv zeiz hnangv nor zunh, kuv fienx mv benx domh qaqv oc. Ninh haih haiz, ninh maiv haih, ninh maengc maiv haih goiv yienc. Kuv fienx nyei zien, kuv fienx domh qaqv se Giduc daic weic mbuo nyei zuiz. Cingx daaih kuv fienx cingx daaih benx, wuov dauh mienh duqv haiz liuz kuv fienx daaih benx domh qaqv, cingx daaih haih zorc ninh nyei maengc, ninh nyei maengc haih duqv goiv yienc. Se weic kuv fienx nyei domh qaqv, mbuo zunh nyei kuv fienx cuotv mingh, bun ninh duqv haiz liuz, ninh kuv fienx haih goiv yienc ninh nyei maengc aqv. Giduc daic weic mbuo nyei zuiz, naaiv se benx kuv fienx domh qaqv, mv dungx dorh haaix nyungc daaih zorpc aqv. Ih hnoi mbuo nyei maengc haih duqv goiv yienc. Mbuo nyei maengc naaiv duqv goiv yienc benx naaiv dauh mienh aqv. Dongh mienh zunh bun mbuo haiz naaic, mienh zunh lorpc zorpc nyei kuv fienx bun mbuo fai? Mv zeiz aqv. Mienh zunh gengh nuqv taux kuv fienx nyei mbu'nziuh gorn bun mbuo duqv haiz liuz mbuo nyei maengc haih goiv yienc aqv. Da'hnangv mbuo zuangx nyim, zuangx njiec nangh nyim jauh nyei, zuangx njiec mingh ninh daaih cuotv daaih jauh nyei. Se gorngv meih dorh, meih zunh kuv fienx, mbuo nyei lorpc zorpc, mbuo dorh nyim daaih zorpc jienv hnangv zinh ndaangc mbuo zuangx ga'naaiv, dorh fam-mboh, dorh guaa, dorh ziex nyungc zorpc jienv mbuo nyei ga'maeqc nyim. Zorpc jienv mbuo nyei ga'maeqc nyim zuangx njiec mingh nor, nzunc naaiv ninh cuotv daaih wuov, cuotv duqv wuov ga'maeqc daaih jauh nyei fai? Maaih deix cuotv daaih mv jauh. Maiv taux laaix naaiv. Zeiz jienv maah, dangh maah, maiv zuqc zoux, baeng daaih nyei wuov daic aqv. Dangh maah, bieqc aqv, bieqc aqv, bieqc aqv. Ok, mbuo zunh, mbuo haih benx, mbuo haih bun kuv fienx benx domh qaqv, mbuo zuqc hnangv nor zunh. Giduc daic weic mbuo nyei zuiz. Giduc daaih dingv ziepc nzaangc jaax daic weic teix mbuo nyei zuiz, weic bun mbuo duqv njoux. Naaiv jauh nyei kuv fienx oc. Mbuo jangx nyei mbuo zuqc hnangv nor zunh, mv dungx dorh dieh nyungc daaih nduov ninh mbuo nyei. Hnangv dieh nyungc dorh dieh nyungc daaih zorpc jienv kuv fienx nor, longx nyei, mv baac ninh mbuo nyei maengc naaic mv haih duqv goiv yienc. Ninh mbuo nyei maengc mv duqv goiv yienc se weic mbuo zunh nyei kuv fienx naaic maiv jauh. Cuotv mingh nor ninh mbuo maengc maiv haih duqv goiv yienc. 5 hnyangx 10 hnyangx ninh mbuo mv duqv dongh hnangv mbuo gorngv wuov nor, ninh mbuo maiv sienx aqv. Ninh mbuo lueic nyei aqv. Hnangv naaic, nduqc nyungc mbuo duqv nyei se mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic teix mbuo nyei zuiz, teix njoux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv zanc mbuo nyei qiex dangx mbuo cuotv naaiv baamh gen mbuo lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se kuv fienx jauh nyei kuv fienx oc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh doic. Mbuo zuqc hnangv nor zunh, cingx daaih kuv fienx cingx daaih cuotv mingh jauh nyei. Kuv fienx jauh nyei bieqc taux wuov dauh mienh nyei maengc, wuov dauh nyei mienh nyei maengc duqv goiv yienc aqv. Kuv fienx mv jauh nor, wuov dauh mienh mv duqv goiv yienc. Yo^han da'3 zaang da'5 yiemc, meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Mbuo haih zuqc hnangv nor zunh. Giduc daaih teix mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh benx dauh cing-nzengc nyei mienh, njiec baamh gen daaih laengz mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo duqv njoux. Mbuo zuqc hnangv nor zunh cuotv. Ih hnoi mbuo daaih nitv fatv liuz Tin-Hungh, mbuo daaih zuoqc liuz Tin-Hungh, mbuo maiv zeiz ziangh naaic baac mbuo nyei gong mbuo zuqc hnangv nor zoux jienv. Bun dieh dauh, yuoqc dieh dauh fai bun dieh dauh nzuonx daaih nitv Tin-Hungh hnangv mbuo ih hnoi nor, hnangv mbuo nitv Tin-Hungh nor. Zien kuv fienx dongh naaiv yiemc Ging-Sou, jauh kuv fienx maanc mienh nyei, wuov, jangx-maengc duqv yienc se weic naaiv yiemc Ging-Sou. Yo^han da'3 zaang 16 yiemc da'nyeic joux waac, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo oix zuqc hnangv nor zunh, zunh naaiv yiemc Ging-Sou. Naaiv yiemc Ging-Sou kuv fienx maiv maaih haaix nyungc daaih zorpc aqv. Jauh jauh deix deix, cing cing mengh mengh, haaix dauh dorh naaiv yiemc Ging-Sou zuangx nyei, ninh mbuo hnyouv wuov dauh mienh nyei maengc goiv yienc, duqv goiv yienc aqv. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor sienx, ninh nyei maengc duqv goiv yienc. Naaiv se kuv fienx nyei domh qaqv. Tin-Hungh hnamv meih lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih duqv yietc liuz maengc nor, meih zuqc hnangv naaiv sienx oc. Mbuo zuqc hnangv nor zunh cuotv bun ninh haiz nyei. Mbuo maiv dungx dorh dieh nyungc go nyei fai gorngv biangh gorngv biouv daaih zorpc jienv Tin-Hungh nyei jauv, maiv haih tengx duqv nyungc ninh. Yietc hnoi ninh haiz mv duqv dongh wuov mbuo gorngv mbuox ninh nyei jauv, ninh mv sienx, mbuo yaac fih hnangv nyei. Yietc hnoi mbuo mv duqv haiz dongh wuov, mv duqv dongh mbuo oix duqv nyei wuov, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei Ging-Sou se maaih njiec naaiv oc. Da'yietv, mbuo zuqc zoux nyei se mbuo daaih buangh liuz Tin-Hungh, mbuo daaih zuoqc liuz Tin-Hungh, mbuo daaih nitv fatv liuz Tin-Hungh, Mbuo yaac oix zuqc juangc jienv zoux kuv fienx nyei gong. Mbuo zuqc juangc jienv lomh nzoih tengx jienv zoux kuv fienx nyei gong. Mbuo zunh nyei kuv fienx cuotv mingh oix zuqc mengh nyei jauh nyei, bun ninh mbuo haih duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv mbuo nor oc. Bun ganh dauh aengx haih daaih zuoqc Tin-Hungh hnangv mbuo nor, mbuo daaih zuoqc Tin-Hungh. Aengx dorh ganh dauh daaih nitv fatv Tin-Hungh, naaiv se mbuo nyei gong oc. Ih hnoi ih hnyangx mbuo daaih zoux liuz mbuo oix duqv diqv dauh yaac hnangv mbuo nor daaih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv se mbuo yietc zungv juangc jienv zoux kuv fienx nyei gong oc. Mbuo juangc jienv zoux oc. Mbuo laengz zingh oc, wuov. Maa ga'naaiv faaux dieh jangv ninh haiz kuonx, mv baac ih zanc ninh haiz ok nor, ninh faaux dieh. Ok, wuov, laengz zingh oc, mbuo yietc zungv daaih camping dorh mbuo ganh daaih zuoqc Tin-Hungh. Naaiv yaac benx mbuo nyei kaax laai wuov hnoi aqv. Tov Tin-Hungh ziux gox meih mbuo yietc zungv. Maiv gunv ninh mbuo nzuonx ndaangc nyei fai mbuo yiem njiec deix oc. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix, mbuo tov Tin-Hungh maiv dungx guangc mbuo, mbuo yaac maiv dungx guangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo daaih zuoqc liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo daaih jiu mbuo nyei maengc bun liuz Tin-Hungh aqv. Yiem naaiv mingh, tov mbuo wuov, maiv dungx leih go Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, bun mbuo haaix zanc mbuo yaac siqv Tin-Hungh nyei nyungc. Hnangv mbuo nyei wuov fu'jueiv fun fai mbuo nyei gu'nguaaz siqv mbuo nor, haaix zanc mbuo yaac caux Tin-Hungh jiu tong jienv, gorngv jienv waac, daux gaux jienv caux ninh, dongh bun ninh leih go, mv dongh bun mbuo leih go Tin-Hungh. Hnangv nor, nduov laengz zingh bun mbuo yietc zungv nduov guangc gaax ziangh hoc daaih. Yie haih tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo hnangv. Liuz mbuo gaax dieh hnyangx mbuo aengx maaih haaix diuc jauv, maaih haaix diuc za'eix bun mbuo aengx gauh nitv fatv Tin-Hungh nyei. Ih hnyangx bun mbuo nitv fatv deix, ih hnyangx mbuo nitv fatv deix, nduov ih hnyangx bun mbuo nitv fatv deix, nitv fatv deix Tin-Hungh, se beiv taux mbuo nitv fatv, nitv fatv jienv tin-dorngh mingh oc. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo leih go tin-dorngh. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo leih go ninh. Tin-Hungh oix mbuo nitv ninh, oix mbuo zuoqc ninh hnangv naaic. Ih hnyangx mbuo yaac daauh hnyangx jiez gorn mbuo zuoqc Tin-Hungh liuz mbuo aengx maaih zinh hnyangx da'faam hnyangx mbuo zoux jienv mingh mbuo gaax mbuo hnangv naaic daaih nitv Tin-Hungh oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Lorz naaic wuov. Wuov siau lorqc naaic. Mbuo an huaav mbienc bung an. 30 seconds. Stop. Okay. Cuotv nyei daaih, yie zoux. Okay, one, two, three, go. Yietc deix faaux deix, faaux deix, yietc deix. Naaiv mienh bun guangc mi'aqv. Jangv maiv ganh ganh. Faaux deix, yietc deix. Faaux lomh deix, yauh, yauh. Yomh, yomh, yomh. Yomh, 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 yomh. Five, four, three, nyauv, nyauv, nyauv. Maiv haiz nor naaiv, jauv mangc buatc ga'hec nor. Okay, one, two, three, go. Lorz aqv, nzunc naaiv. Haiz sim-forv nyiemv cuotv guaengx ga'nyiec, duqv ziex norm sim-forv. Mv baac jangv maiv jiex nyau. Zoux nyau maiv guangc, maiv cuotv yietc norm longc oc. Stop. Duqv biei nor. Biei norm. Two, three, go, lorz aqv. Ninh yie hnangv ninh nor zoux nor maiv haiz nor. Mv jiex norm duqv nanv jienv mv baac bung nyei naaic. Mv jiex bung. Saauv jienv mingh. Two, one, zero, stop. Yie mbuo a'hnoi nyienz liuz mv baac ih hnoi yie mbuo aengx nyienz nziaauc se mangc gaax. Okay, one, two, three, go. Lorngx duqv ndongc naaic nongx. Lorngx ga'naaiv meih longc deix meih ziangh hoc mi'aqv. Nyau tin nyau deix. Nzengc aqv ziangh hoc. Ih hnoi nyei ga'aqc dien. Nyau ndo deix maah. Haiz yietc norm. Haiz mv baac bun guangc mi'aqv. Guangc. Sim forv daaih bungx guangc mingh zorqv mingh. Naaiv mv haiz. Mv maaih nor haiz. Maaih wuov duqv bungx guangc aqv. Norm hnangv. One, two, three, go. Maaih nyei lorqc. Daan ninh bungx guangc aqv. Meih naaic meih zorqv daaih lorz jienv buoz nienv nienv hnangv jienv cuqv. Nyau jienv gaax yiem naaiv fai? Nyau nyau nyei nanv bung nanv bung naaiv. Ok, ih hnoi mbuo nyei last day aqv, mv baac gorngv last day mv baac gaengh lorqc njang hnoi yie mbuo hiuv maaic bueix muonz naaiv. Ih hnoi hitv yie mbuo nyanc liuz hnaangx, aengx nyienz liuz game la'haaix liuz yie mbuo aengx mingh yangh jauv nziaauc dangh nor. Maaih deix nzuonx mi'aqv, yie mbuo ih ndorm jang nyanc liuz hnaangx ninh mbuo nzuonx guanh mi'aqv. Maaih yie mbuo deix, yie mbuo aengx yiem njiec nyei maaih 13 dauh. Yie mbuo ih muonz aengx bueix muonz naaiv, njang hnoi yie mbuo daaih nzuonx. Yie mbuo bueix nyei dorngx naaiv se hnangv nor oc. Naaiv dorngx jangv nyei, dorngx kuh yiem nyei naaiv. Yaac gorx kuh yiem gorx naaiv. Yie mbuo yiem nyei dorngx da'naaiv oc, yie mbuo nyei guanh nyei dongh naaiv. Ndorm a'mcien jang nzuonx buo norm cie nyei aqv. Naaiv yaac maaih jienv horngc naamh nyei, naaiv norm biauv-dorn naaiv horngc naamh oc. Yie mbuo bueix duqv i muonz, bueix duqv i muonz mi'aqv. Hiuv hmuangx yie mbuo aengx bueix muonz, buo muonz nyei fov. Yie mbuo Wednesday night, Wednesday wuov hnoi yie mbuo taux. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo gaax maaih yietc i buo biei biaa norm cie lorqc. Yie mbuo aengx yiem njiec nyei maaih biaa norm cie, yie mbuo maaih 13 dauh mienh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie mbuo duqv daaih gapv jienv doic yiem naaiv nziaauc. Deix mingh cou haav loh ninh mbuo. Duqv daaih ceng Tin-Hungh, yaac aengx duqv daaih gapv jienv doic nziaauc, yie mbuo aengx yangh jauv la'haaix. Zanc mv deix naaiv, mv huaav norm cie naaiv Janx, ninh mbuo daaih geh cie nziaauc la'haaix fai mingh buonv jiepv mv bei. Yiem biauv hnangv nor, yie mbuo maiv duqv gapv doic hnangv nor. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo duqv caux nyei, mv baac mv duqv ndongc naaiv camv dauh, mv duqv zunv ndongc naaiv. Liuz nor yie mbuo zoux zoux lauh lauh nor se duqv gapv jienv yietc i dauh fai buo dauh fai mbuo mingh gaeqv lai lo haaix hnangv oc, mbuo mv duqv gapv hnangv nor. Liuz naaiv yie mbuo se daaih camp naaiv camv dauh nyei. Liuz mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo duqv yiem naaiv nziaauc longx nyei. Mangc gaax yangh ga'naaiv jauv njiec ndau, mangc gaax buatc haaix nyungc, maaih haaix nyungc. Ndau maaih diuh ndoqc dorn, maaih deix jouh nor. Naaiv yie mbuo se mbuo buonv norqc nyei dorngx oc. Naaiv taux dieh hnoi เดือน 8 nor, janx koi norqc nor, yie mbuo da'naaiv buonv norqc. Mv baac ih hnyangx, ba'hnyangx yaac mv maaih norqc benx, mv maaih norqc aqv. Ih hnyangx nor mv hiuv aqv. Mangc gaax taux dieh hnoi mangc gaax maaih nyei fai mv maaih fai. Mv baac mv nzunc naaiv nor yie mbuo daaih gengh daaih camp naaiv ceng Tin-Hungh hnangv lorqc. Yie mbuo janx maiv gaengh koi haaix nyungc. Mangc gaax zungv biangh nzueic ga'naaiv. Ga'naaiv. Yie mbuo daaih yangh jauv naaiv gorngv maaih jiepv nyei nor, mv baac tov Tin-Hungh goux jienv yie mbuo oc, beu jienv yie mbuo, yie mbuo yangh naaiv jauv nziaauc dangh yie mbuo nyanc liuz hnaangx nor, gorngv beuv haic. Beuv haic liuz kouv haic nor, yie mbuo zuqc daaih yangh dangh jauv bun ga'sie haapv deix, yaac duqv cuotv deix qaqv, bun yie mbuo sin fong deix. Naaiv, mbuo gorngv wuov nor, naaiv wuom nzang nyei lorqc, mbuo ndamv gu'nguaaic daaih benx nyei lorqc, mbuo gengh oix nongc, mbuo gengh oix nzaaux sin naaiv. Gaeng camv ga'deix ninh maiv doic njiec naaic lorqc. O, naaic gaeng fai ga'naaiv mbung aqv, ga'naaiv mbung orqc. Aav? A'jang haic ngauv ngauv deix wuov. Gorngv jiex setv deix naaic jouh hepc nyei dangh cie daaih. O, naaic nor. Nie, ndau norm norqc aa nie. Cie daaih oc. Norqc aa heuc. A'jang deix janx. Yiem naaiv dorh jangv geh jienv jiex ni. O, yaac ga'naaiv. O, mangc ga'naaiv ga'ndiev. Ga'ndiev maaih mbiauz nyei mbuo mangc gaax. Nor naaic nor, naaiv nor aqv. Buatc laqc. Maiv yietc dauh mbiauz lorqc. Aa? Mingh nor, yangh nor faaux haav bung gauh yaac. Jangx a'hnoi mbuo mingh faaux bung aqv. Mingh liuz mv baac daaih mingh yangh jauv hnangv naaiv ga'sic. Mv bung naaiv wuov ba'laqc-siex haac. Nyaqc mbuo mingh. Juov, daaih caux jienv mbuo daaih ga'naaiv lai nyaah juotv nzueic nzueic mangc ga'naaiv. Ga'naaiv yie jiex dien naaiv daaih hnoi mbuo gaeqv wuov. Juov caux jienv maa niaa. Mangc ga'naaiv, mangc ga'naaiv, mangc ga'naaiv. Mangc gaax ninh dauh maengx bieqc naaic za'gengh. Mangc gaax wuov, nzueic gorngv ngau nyei ga'naaiv. Deix geh lunx ga'naaiv. Taux. Ninh jomv maqv lai gaeqv ninh. Yie mbuo mingh, yie mbuo mingh maaih hietc dauh mingh gorx, zengc biei dauh hnangv. Maaih deix njiec ndaangc nzengc aqv, maaih deix zuov mv duqv, ninh mbuo mingh mv duqv, ninh mbuo yangh mv duqv jauv aqv, liuz ninh mbuo njiec aqv. Mingh dangh liuz maaih i dauh dingh aqv, ninh mbuo give up aqv, mv caux yie mbuo mingh aqv. Liuz aengx maaih, yie mbuo aengx juqv dauh aengx mingh mingh gorx, aengx maaih i dauh give up liuz, nzunc maaih yie mbuo biei dauh. Maaih deix. Maaih yie mbuo mingh, yie mbuo aengx da'nqaang daaih taux camp aqv oc. Da'nqaang taux camp liuz mangc gaax, aengx zoux haaix nyungc. Naaiv yangh jienv jauv baac haiz m'zing nyuiz nyei. O, henv nyei oc, yie mbuo ih hnoi yangh duqv go nyei. A'hnoi mingh yietc buonc, a'hnoi mingh mv nangc go, ih hnoi yie mbuo aengx mingh go wuov yietc buonc jiex mingh. Yiem ndau ndiev maengx. Dangh gaux, huih daaih dangh mbuo daaih bouh. Da'faanh mbuo buov mv zuqc mbuo daaih mv mingh bienh faaux lorqc. Taux mbuo camp loh, mangc gaax wuov. Yiem huaav maengx, huaav maengx, huaav maengx nitv jienv wuov hlo nyei wuov diuh, ndau nqaai hlo nyei wuov ga'ndiev, ga'ndiev. Ngaih haaix nyungc mbuo? Mbuo zoux haaix nyungc zueiz jienv naaic naaic? Gaax, yie mbuo daaih zoux jienv mingh, nyanc jienv mingh, zouv jienv mingh, nyanc jienv mingh. Maaih deix zong dam somc. Dauh dauh gorngv mv corc mv mbiaatc naaic, nyanc ziu caux jienv. Mangc gaax ih muonz yie mbuo ziangx loh, yie mbuo nyei last day yiem naaiv loh, njang hnoi yie mbuo nzuonx aqv. Za'gau yie mbuo nqa'haav yie mbuo maaih 13 dauh. 13 mborqv. Haa? Gengh saauv mengh baeqc oc. Naaiv camv nyei, naaiv saauv mengh. Norm naaic maiv dauh nyei oc, naaic daaih naaic nyei. Ok. Haiz mangc gaax. Mv deix naaiv mbuo se zouv daaih nyanc duqv i hnoi lorqc. Fun-ziu gaam, i hnoi, buo hnoi. Mv deix naaiv sen, deix yaac sen. Mv deix naaiv zouv naaiv haaix nyungc, naaiv heuc nyungc. Mv deix naaiv sen tang naaic. Deix naaiv nyaah juotv caux mbiauz. Mv deix naaiv zouv jai caux sung. Laengz zingh oc, yie mbuo zoqc nyei mv baac maaih njien-youh nauc nyitc nyei oc. Mv ndau yaac daaih nzauc mangc gaax, yietc ziqv jienv nzoih. Nyanc haaix nyungc? Kuv nyei fai? Laengz zingh ninh mbuo mbatc mbiauz nyei mienh oc. Laengz zingh mbatc mbiauz nyei mienh bun mbuo mbatc daaih bun mbuo nyanc. Naaiv mbuo ziqv jienv fanh ndoih, ziqv jienv yaac i ndoih. Dauh dauh nyanc hnyouv. Jai, orv biouv, hnaangx, caux gen. Ih hnoi naaiv Friday night naaiv, janx daaih camv nyei. Maaih janx daaih camv, ninh mbuo daaih saau lomc, ninh mbuo daaih buonv jiepv buonv bei nziaauc bei. Ok. Janx daaih mbuo nzuonx aqv. Mbuo ziangx loh, ih hnoi yiem naaiv liuz njang hnoi mbuo nzuonx loh, mangc gaax mbuo nyei dorngx. O, naaiv yie nqimh yie nanv jienv za'naaic mingh. Nanv jienv nqimh mingh ziux fangx aqv. O, haiz ziux daaih wuov norqc nyei, 700 ninh hnyangx nyei hnaangx gaax. Haiz hnangv haaix nor? Hnangv nor haaix zaang naaiv oc. Hnangv nor. Naaiv deix naaiv zorqv cuotv nor maah. Naaiv hnaangx zaang maaih jienv mbiorngz gux. Ok. Ok, naaiv se ziux liuz norm video mbuo last video, yie ziux liuz. Yietc zungv gorngv bye, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyanc, ninh mbuo daaih hiuv daaih nyanc fih hnangv, ninh mbuo mv nyanc mbiaatc lorqc, ninh mbuo ganh hiuv daaih juangc norm dieh. Ninh mbuo daaih hiuv daaih lengc jeiv, ninh mbuo haih caux yie mbuo nor naaic. Mv nyanc banh-ziu. Ok, yietc zungv gorngv bye bye. Dieh hnyangx mbuo aengx buangh. See you next year. See you next year. Laengz zingh mienh muoz doic yietc zungv bieqc daaih mangc yie mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv camv camv nyei. Dieh hnyangx mangc gaax maaih ziangh hoc nor, haaix dauh haih daaih caux yie mbuo nor, daaih caux jienv yie mbuo oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo mangc nyei mienh oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Alaska mbuo ใบกฐิน nyei Janx-Taiv wuov. Alaska zuangx duqv cuotv nyei oc. ใบกฐิน. Ok, laengz zingh oc. Mv zeiz laaix gorngv. Ok, bye bye. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh yietc zungv mangc yie mbuo oc. Bun deix hnyouv qaqv yie mbuo oc.